Es una gran alegría para mí. Es una gran alegría para mí estar aquí con Raúl y una vez más y la gente chilena. Gracias. Thank you.
Muchas gracias. Esto era lo que teníamos planeado. Yo tenía que recibir, en nombre de todo el público chileno, los besos de Laura Branigan. De los dos, claro, porque la cosa política, ¿no? Y entonces ha sido muy grato para mí representarlos a todos ustedes, señores varones de Chile, de norte a sur. Estamos muy contentos con Laura. Laura nació en un pequeño pueblito de Upstate New York, dice ella, en un pueblito chiquitito del estado de Nueva York. When did you discover that you could sing, Laura? I guess in high school, really. Cuando estabas en... I never ever thought I'd be a performer. ¿Nunca habías pensado que ibas a llegar a ser un artista? No, I was very, very shy. ¿Te daba vergüenza? ¿Eras tímida? Very, very timid. And still are you timid? Not to kiss the old man, no? I think basically... ¿No eres tímida para besar a los hombres viejos como yo? What? You're not timid to kiss an old guy like me. You're not old. Oh, thank He's you. Young and handsome. Oh, thank you. Gracias. Dice que no soy viejo, que soy joven y simpático. Por si no se habían dado cuenta. Lo que tú eres marvelous. Tú eres maravillosa y encantadora. Tú eres una persona extraordinaria, ¿verdad? Ganaste una vez el nombre de la mejor voz femenina de América. Once you won the title of the best female voice in your country. Right. Which is great, which is truth, and we are going to applaud that. Oh, thank you. Thank you. Para ir por el mundo es indispensable, when you travel is absolutely necessary that you speak languages. I know. Will you come closer to me? I'm going to teach you a few lessons, small lessons in Spanish, okay? Okay. When you say love. Amor. Oh, that you know already. When you say, I'm going to be, ella dice que ahora está empezando su carrera de modelo. When you say, I'm going to be a modelo, uh-huh. You say, in English? I'm going to be a model. Model. And in español, yo voy a ser modelo. Je voy a ser modelo. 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 Y eres modelo de todo. tú ya empezaste a trabajar como modelo. You start your career as a model. Do me a favor. This is my camera, the Dolca camera. It's a new kind of camera. I'm going to try to take a picture of the new model, okay. Laura Branigan, smiling, happy. Ahora vamos a seguir con el curso en inglés, en español. Cuando nosotros decimos que una mujer nos atrae, decimos que expiramos un suspiro. Laura Branigan. A ver, todos. That's in English is sigh. In Spanish is suspiro. Say suspiro. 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 Oh, suspiro. When when you sing. Suspiro. Suspiro. When you sing, we believe that you sing with feeling. Feeling. It's sentimiento. Say. Sentimiento. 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 You have lost how many kilos since the last time you were in Chile? ¿Cuántos kilos has perdido desde que viniste? Cuatro. Why? I think. I didn't really mean to. Okay. I'm always trying to, you know, but when you try to, you can't. When you don't try, you can't. Siempre que uno trata de adelgazar, no puede, no lo consigue. Y yo, sin tratarlo, ahora lo consigo. The problems? No. No problems? No, just performing and performing. And when I perform, I don't eat much. And when I, you know, I can't do. I'm in a concert tour right now throughout the United States. Haces una gira de conciertos y entonces pierdes 4 kilos. Hay una canción que canta Laura Branigan al piano, porque también toca el piano. She plays piano. Piano. You're gonna play piano now, mm-hmm. Y vas a cantar una canción que fue un éxito de esta chica que se llamaba Carole King. Y que cantaron mucho tiempo las Shirelles, ¿verdad? Y esta se llama I
The next, the one you are going to do at piano? Oh, will you still love me tomorrow? Will you still love me tomorrow? Me querrás todavía, ¿no? Ahora vamos para allá. Vamos a cantar. Esta canción es para ustedes y usted. And this is a feeling I've felt many times before. Es algo que he sentido muchas veces antes. It's called Will You Still Love Me Tomorrow? Me llamarás, me querrás mañana. Fantástico. Formidable. Ahora sabemos la razón por qué. Now we know the reason why you
before singing this song, you have to prepare you. Para una canción tan bonita, mi respuesta es I will love you tomorrow. Oh, still love you tomorrow. Pero lo que yo creo es que ante una canción tan bonita uno debe responder con otra canción, aunque no sepa ni cantar. Pero I'm going to give you a little song. The words are not mine. The music is not mine. The feeling is all mine. Las palabras no son mías, la música no es mía, pero el sentimiento es todo mío. Cortita, tres líneas, dice. You are so young and I'm so old. You are my lovely Brannigan. For you. Claro. Te quedas con nosotros. At the end of the show, at the end of the show, you will sing another two songs, okay? For us, right? Mm-hmm. Gracias. Stay there, stay there. Okay. Gracias. Laura Brannigan.
Los quiero mucho. Pablo del Lado y Javier Villanueva, siempre jóvenes, con Laura Branigan. Y damos la alegría de estar juntos una vez más en la compañía de grandes estrellas el próximo viernes a las 9:30 de la noche. Y recordemos siempre esta noche con Laura Branigan. Gracias. Laura. Laura Branigan. Hasta la próxima semana, si Dios quiere. Gracias. Buenas noches.